poquito. ¿Eh? Un poquito. Quita el cerdito. A ver. Cerdito, de aquí. Este pego aquí. Hola. Saludos, cerdo. Muere. Te tienes que morir. Aquí. Dice Afrodita. Con nuez moscada. Vale. Afrodita. Con nuez moscada. Una de nuez moscada. ¿Qué más? ¿Dónde fue que lo encontré? Que ahora se me olvidó. Aquí. No. Ahí. No. Vale, ya me acuerdo. Yo vine aquí, no aquí. Encontré pétalos de rosa y canela. Canela. Pétalos de rosa. ¿Qué más? Y ha pedido enseguida una taza de esta infusión. Se de Afrodita. ¡Se me fue! ¿Cómo se te fue? Chica.